Чӑваш Ен музыка обществишӗн паянхи кун нумайлӑха асра юлӗ. Сумлӑ классика произведенийӗсене шӑрантарма пирӗн те халӗ орган пур. Республикӑна туянас тӗллевпе иртнӗ ӗмӗртех нумай ӗҫленӗ пулсан та ӗмӗчӗ тинех пурнӑҫланчӗ. Орган сассипе киленме ҫынсем филармоние Чӑваш академи симфони капеллин концертне пычӗҫ. Акӑ вӑл, чӑн-чӑн орган. Ҫӳллӗшӗпе тата сарлакӑшӗпе рояльпе пианинӑран кӑшт пысӑкрах ҫеҫ. Сасси вара зал ҫийӗн хитрен ҫаврӑнать. Инструмента туянма патшалӑх хыснинчен 4 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна Голландирен ятарлӑ саккаспа илсе килнӗ. Музыкҫӑсен шухӑшӗпе Чӑваш Ен ҫапла майпа пӗр пусӑм ҫӳлелле хӑпарчӗ, ҫӗршыври нумай региона хыҫа хӑварчӗ. Пирӗн чӑваш халӑхӗ ҫав орган сассине итлемеллех, пурин итлемеллех. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫынна урӑхла шухӑш-туйӑм кӳрет. Музыка тӗнчи вӑл ведь вылямалли япала мар. Вӑл капӑр тум тӑхӑнса ҫӳремелли япала мар тетпӗр ӗнтӗ. Ӑна чун хавалӗпе ӑнланса, шухӑшласа тивӗҫлӗ ӗҫсем тума вӑл пире пулӑшать. Инструмент электронлӑ майпа ӗҫлет, анчах сывлӑш вӗрсе кӗртсе каламалли органран вӑл нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Чи ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӑсталанӑскер кашни сас-кӗвве тӗп-тӗрӗс шӑратса кӑларать. Вӑл пирӗн виҫҫӗмӗш орган ҫак Раҫҫейре. Пӗрремӗш орган тӑрать вӑл Петрозаводскинче, Петрозаводскинчи консерваторинче. Глазунов ячӗпе хисепленӗ консерваторинче, тепӗр органӗ Мускавра Балакиров ячӗпе хисепленӗ колледжра, виҫҫӗмӗш орган пирӗн Чӑваш Республикинче. Инструмент филармонин пысӑк залӗнче хӳлӗ. Малашне ӑна орган залӗ тейӗҫ. Марис Яклашкин пӗлтернӗ тӑрӑх инструментпа ӗҫлемелли пайтах. Пӗрремӗшӗ ӑна 30 сантиметр ҫӗклемелле, иккӗмӗшӗ янракан сасса каялла ҫавӑрмашкӑн ятарлӑ стена тумалла. Ҫавӑн хыҫҫӑн тин пирӗн чӑвашсем ҫак чаплӑ органӑн чӑн-чӑн сассипе киленме пултарӗҫ. Хальлӗхе вара симфони капелли ҫӗнӗ сезона хатӗрленет. Вӑл октябрӗн вунсаккӑрмӗшӗнче Иоганн Бахӑн произведенийӗсем тӑрӑх калӑпланӑ концертпа уҫӑлать. Музыка инструменчӗсен ретӗнче, паллах, ҫӗнӗ орган пуҫ пулса тӑрасса пӗр иккӗленӳ те ҫук. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика.